y lolfa yn gofyn am lyfr I blant rhwng 9 a 13 oed. Dim syniad beth I sgwennu efo dy gwir. Just y syniad o gael hogyn ysgol 14 oed yn cofnodi I brofiadau dros gyfnod byr o amser, a wedyn mae'r cymeriadau sy'n yn ei fywyd falle fwy diddorol na fe ar un ystyr bod y teulu diddorol yma sydd gyda fe yn mynd trwy pethau ac yn mynd trwy pregethau. Mae gyda fe fam sy'n pregethu lot, a dwi'n gwybod lle mae honno wedi dod. Enid Blyton, J. Ellis Williams, dwi'n cofio llwyth o'r rheini. Slwffer Ellis, T. Llew Jones, yr un rhai ar arfer ynddo. Ond mae rhaid I fi gyfadde, dwi'n credu mae'n ddiweddarach, mae darllen ffeithiol wedi gafel ynddo. A mae nawr mae rhywun yn gweld gwerth gwyddoniaeth a darllen am ryfeddodau gwyddoniaeth ac yn y blaen. Mae'n trio cyfleu hynny yn hwn. Dwi'n credu wrth bod fi'n mynd yn hyn bod llyfrau ffeithiol yn fwy diddorol na nofelau'n aml iawn o ran beth dwi'n ddarllen. Darllen am natur ac am bob math o bethau felly, bydysawd a hyn llall ag arall. A mae yna fwy o ryfeddodau yn rhaid ni'n aml iawn na nofelau wedi mynd. A trio cyfuno'r ddwy elfen yna yn y llyfr ma nes I mewn ffordd. Y ffeithiol yn enwedig meddwl bachgen 14 oed sy'n tueddu fwy i'r cyfeiriad ni nag at ddarllen nofelau, maen nhw'n tueddu ddarllen mwy o bethau ffeithiol. Falle bod fi'n ymdebygu fwy I fachgen 14 oed wrth bod fi'n mynd yn hyn. Mae'n bywyd yn ei llawn o stwff yn enwedig plant yn ei arddegau, yr stwff cyfrifiadurol mae'r holl bethau yma. Mae llai a llai o amser I ddarllen. A mae cyflymdra bywyd wedi mynd ar yr un cyflymdra a'r holl stwff mae felly, yr cyflym a'r dim oedi dros ddim byd, lle mae darllen wrth gwrs yn grefft wahanol ac yn gofyn am sgiliau gwahanol. A mae yn triennu gweld llai yn darllen ac yn methu oedi dros lyfr felly.